Halo guys, ini di Pantai Marina ini. Gurus ya. Ini ombaknya lumayan ya guys. Ya, Pak, ini mau masuki musim hujan, jadi ombaknya agak lumayan. Sing puta ayo ya, sing kene ayo wis. Ya kono nomah wis kono ninung. Tak e. Yul Pak YouTube. Ora aku ora nganggo terangan. Paling iki marinan. Sini parkirannya luas guys. Oke mah ngopo wis iki. Ya kete yudono kok jamet Kok jalan ada gini juga. Ya ben ngampe gaber-gaber nih. Lu ngerekam itu ngampe gaber-gaber ya. Iya, nyawang sih, nyawang. Akhirnya sampai segitu guys. Jangan apa ngono ya. Mana? Betul. Enak. Kok geser kono penasaran. Halo guys. Bek. Main untuk durasi berapa menit? Kita ambien orang ini juga. Ini kan core ya. Cor. Beton. Masa? Pantesan ini kita ambien tahun 2022 berapa ki? 25. Kata lo lata. Kok ya ini,
Tuh guys, ini Pantai Marina terbaru 2024, akhir 2024. Ini anginnya cukup kencang ya guys di sini ya guys. Ini di pesisir laut Jawa Utara, utara Jawa guys. Entah. Jaran-jarannya sepi nih, nggak ada apa-apa. Boleh pemandangan sing apik. Aku ae.